Hadia wamalua falöŵa nono niha, ma ba bahasa Indonesia adat perkawinan Nias? Hadia wamalua fangowalu ma fafölisa nono niha, ya'ia da'ö. Sara, famaigi niha. Ba da tatohugö nasa. Hadia ia nomoro duania? Si dua, fame'e laiduru, ma fangai laiduru. Ba aefa moroi ba da'ö, nomoro tölu, femanga bawi nisilahulu. Ba aefa moroi ba da'ö nö aekhu ita ba nomoro si öfa. Hadia nifotöi hada-hada nono niha ba wangowalu, ya'ia da'ö nomoro öfa, fanunu manu. Ba iada'a na aekhu ita ba nomoro önö, ya'ia da'ö fangötö mbongi. Hewisa ia wangötö mbongi, mutatukö hawa'ara alua. Ba aefa da'ö nö, ba ofeta ita ba nomoro si önö, ya'ia da'ö fame'e ma famotu ono nihalö. Ba iada'a na ba ofeta ita ba nomoro fitu, folau bawi. Ma laŵa'ö ba khöda fondröni mbawi. Hadia ia wondröni mbawi? Na hewisa wanguma'öra ba mu'ohe sa'ae. Musöbi mbawi, he sebua ba he side'ide, ba mu'onoro persiapan ba wamalua falöŵa. Ba aekhu ita ba nomoro walu, ya'ia da'ö falöŵa, ma ba bahasa Indonesiania acara peresmian. Aefa moroi ba da'ö, aekhu ita ba nomoro siwa, ya'ia da'ö fame'e gö. Hewisa ia wame'e gö, na no awai acara fefu ba keluarga moroi ba nono alawe möi ira ba nomo nono matua, möi labe gö ndra ga'ara. Aefa moroi ba da'ö aekhu ita ba nomoro 10, ya'ia da'ö famuli nukha. Hulö zi mane da'ö waöwaö hada wamalua fangowalu ba nono niha. Saohagölö. Ba ginötö miföna ba tatohu-tohugö nasa, hewisa ia nifotöi hada-hada nono niha. Ba fatua lö awai, ba böi mi'olifugö ami wo-subscribe, mi-like, ba mikomen. Hadia nifotöi subscribe, laŵa'ö ia ba bahasa Inggris, subscribe. Ba taŵa'ö ia ba li khöda göi, ya'ia da'ö nö subscribe, ma tatuko zoyo si tou so ba da'ö nö hurufo subscribe, ba mutötöi ba li khöda ya'ia da'ö subscribe. Ba fatua lö ahori ba u'owai ita fefu, ya'ahowu nono niha le. Saohagölö.